Социалон хъахъхъӕнынады фарстатӕ ӕмӕ дзуапдӕттӕг министрады 2021 дыккӕгӕм азы куыстӕн хатдзӕгтӕ скодтой сӕрмагонд ӕмбырды, амыдта хицауады сӕрдар Дзанайты Барис. Ныхас цыд сӕрмагонд ӕфсӕддон операцийы архайджыты бинонтӕн ӕххуысы мадзӕлттыл. Ивгъуыд аз социалон ӕххуыс бакодтой 555 милуан сомӕн. Ӕдӕппӕтӕй фӕкастысты 160 милуан адӕймагмӕ. Уый сӕрмагонд нацпроекттӕ ӕххӕстгӕнгӕйӕ. Айдарты Алинӕ куыд радзырдта, афтӕмӕй ӕртӕ азӕй авд азы онг кӕуыл цӕуы, уыцы сывӕллӕттӕн ӕрвылмӕйон фиддон радтой 19500 бинонтӕн. Ӕдӕппӕтӕй ӕртӕ миллиард сомӕй фылдӕр. Социалон фиддон истой астӕй 17 азы онг сывӕллӕттӕ кӕм ис, ахӕм 33 000 бинонтӕ дӕр. Фарон ма ӕнтыстджынӕй хӕстгонд цыд мӕгуырдзинадимӕ тохы программӕ дӕр. Министерство труда и социального развития нашей республики, я считаю, это одно из ключевых направлений работы для поддержки наших граждан. И мы должны максимально, еще раз повторюсь, применять все те меры поддержки, которые существуют. Федерального значения, регионального значения мы с вами за целый год максимально старались все механизмы применить на территории республики в рамках и соцконтракта, вы в своем докладе указали, и в рамках поддержки малоимущих граждан. То есть у нас очень хорошие результаты. 3000 созданных рабочих мест в рамках соцконтракта за 2 года – это очень хороший показатель. Ивгъуыд аз ма министрад стыр куыст бакодта йе нӕниздзинад хъыгдард кӕмӕн у, уыцы адӕмӕн ӕххуысы фарстайы дӕр. Фидӕнмӕ дӕр министрады фӕнд кӕнынц ацы куыст дарддӕр ӕххӕст кӕнын. Ацы аз ма 30% фӕфылдӕр уыдзысты, фӕлладуадзӕн ӕмӕ дзӕбӕхгӕнӕн мадзӕлттӕ чи ацӕудзӕн, уыцы сабиты нымӕц дӕр. Дарддӕр ӕппӕт уавӕртӕ араздзысты Украинӕйӕ лигъдонтӕн. Ӕмбӕлгӕ ӕххуыс уыдзӕн мобилизацигонд цӕрджыты бинонтӕн дӕр. Дзанайты Барис ма стыр бузныг загъта, стыр ӕргом аздӕхта Фыдыбӕстӕйы Стыр хӕсты ветерантӕн, кӕй хъӕуы ӕппынӕдзух ӕххуыс кӕнын, уыцы фарстамӕ дӕр. Поддержка ветеранов Великой Отечественной войны. В этом году у нас 78-я годовщина Победы, и Сергей Иванович обращает внимание по этому вопросу, значит, все механизмы поддержки также должны быть применены.